Dimteng manan kaubsat iti oras ken aldaw nga ingkedeng ni Apo Dios tapno agkakadwa tayo. Ket gapu kada itoy isubli tayo ken kuana iti dakkel panagdayaw ken dakkel met a panagyaman. Agsipud tagtultuloy nga inted na kada tayo dayjay panagbisin ken panagwaw. Tapno maamuan tayo dagiti kinapudno, babaen kadaytoy nga panagkakadwa tayo. Kadaytoy iti kayat ni Apo Dios nga iti usaren tayo daytoy Sabbath school lesson nga mangted iti maysa a natibker si bibiyag a desisyon tayo. Nga intuno Sabado, akas kadagiti naglabasen nga Sabado, ket usaren tayo dagiti maadal tayo nga isu iti mangted iti biag iti eskwela sa batina tayo. Kang kanayon tayo nga ijay kapilya ket usaren tayo Sabbath school alive. No iti Sabbath school ket isu iti puso ti iglesia. Daytoy panaginadal tayo isu dayjay dara the blood nga mangted iti biag kadayta nga iglesia. Isu nga makita tayo ti kinaimportante na kakabsat. Kadagiti naglabas nga lawlawas ni Apo Dios ket madaydayaw. Ta digijay panakikadkadwami kadagiti kakabsat. Manipud ijay Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, ken itinterramenten a Northern Luzon, agsipud ta dua nga Sabado iti naglabas. Actually, May 9, exact date. Ket dagiti amaamin nga pangpangulo iti personal ministries, dayjay paset ti Sabbath school. Ket inurnong iti departamento iti Northern Luzon Mission. Yaman tayo ken ni Pastor nga Ismael Cabason, ken ni Pastor nga Edward Ongkal. Dayjay worship hall ijay mission na puno kakabsat. Nang ikabil dapay ti extension ijay baba. Na puno may dapay makitan dagiti kakabsat dayjay kinaimportante na iti panakipaset da iti trabaho ni Apo Dios. Ket daytoy kakabsat nga aramiden tayo, ket maysa nga gundaway, tapno intun no sika, ken iti siya, apan tayo Sabbath school tayo anya, adda, dayjay na isagana tayo, na makipaset tayo. Daytoy kakabsat ti objective, daytoy nga lesson tayo. Adda tayo nga ruden, iti lesson number 8. Ket sakbay tayo nga unagan, agkararag tayo kakabsat. Bendito nga Dios, amami nga nayat, amami anaparabo, agyaman kami, tain mulam kadigiti puspuso mi, dayjay commitment mi nga agpausar ken ka. Ket babaen kadaytoy nga panaginadal mi Ama. Dawaten mi nga idalan na kami babaen ti Santong Espiritu. Ited mo kada kami digijay nga bukel iti kinapudno. Tapno intuno umay nga Sabado. Apan kami iti iglesia. Ket ijay Sabbath school mi o Dios. Addan tumet iti mabalin mi nga ibingay gapu ta binindisyonan na kami. Bindisyonan nga rude iti panaginadal mi. Itinagin na po may Jesus dawaten mi digitoy. Amen. Akas ti ko nakakabsat, daytoy klase tayo ket dumadakkel. Idada kami ijay NLM kunana dayjay may isang elder pastor intun no nagrugin i-share ko maten kadagiti amin nga gagayem ko. Thank you very much. Nukas jay ti araramiden dayjay elder, pa-check nga isumet ti aramiden nyo kakabsat. Share. Iti paulo na iti lesson tayo, addaan pamati. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Hebreo 1 versikulo 1. Na isurat ket basaen tayo.
Ket ti pamati isu iti punganay iti panang namnama kadag iti bambanag nga ururayen. Maysa a panang patalged kadag iti bambanag adipay nakita. Faith shows the reality of hope for. At nanamnamam. Ngem dayjay nga namnamaem hamupay nga nakita. Ngem uray no saan mo pay ang nakita. Agsipud taninamnamam. Ket gapu kadayjay nga pamati nga nangited ken kadayjay si bibiyag a panagnamnamam. Arig na dayjay aninamnamam nga di mo pay nakita. Agbalinan a maysa a pudno. It becomes a reality. At dati pelang kakabsat iti New Start. Nadal tayon nga iti Biblia isu iti taraon. Nadal tayo meten nga iti panagkararag isu iti panagangas. Naadal tayo meten nga dayjay panagaramid tayo iti desisyon. Nga isu iti tarigagay ni Apo Dios nga agpakumbaba tayo saan nga dayjay nakarit, haan nga dayjay napalangguad, saan nga dayjay natangsit, dayjay iti letter T, isu ti temperance. Ket agsipud ta ti adalen tayo tataket isu iti pamati. Usaren tayo kakabsat dayjay maysa nga letter T. Andi daytoy, trust in God. Ta iti panagpamati akas dayjay paset a mayulo tayo. Nga di tay pay nakita, nga di tay pay nga iganan, ngem gapu kadayjay a pamati tayo, uray no saan tay pay a naiganan, uray pay di tay pay a nakita. Dayta nga banag ket pudnon iti panagbiag tayo, taadda iti panagtalek tayo ken ni Apo Dios. Alain yung kakabsat dagiti notebooks yo. Uri tayo share mi madamdama dayjay outline anya. Yung alain yon, dayta notebooks yo, ano nya mga pagsuratan yo ken ballpen yo. Tay rugi tayon iti panag-review tayo. Adda iti talo a paset na, di lesson tayo. Umuna nga paset, tapno dumakkel iti pannakikayamet iti Diyos, masapul ang natibker ti pundasyon ti pamatik. You will always see that we put it on a personal. Tadaytoy nga aramiden tayo, wen kayat tayo nga collective iti church. Ngem iti component dayta nga church isu ti sika ken iti siya. To have a growing relationship with God, I must have a solid foundation on my faith. Ti pagleksyonon tayo kabsat inted na iti maysa a kapadasan nga insurat ni Matthew. Iti Matthew 15 versikulo 21 ingana iti 22, 28. Adda kakabsat iti kapadasan ni Apo Jesus. Alain tayo dating istorya. Ket pimanaw ni Jesus sa jay ket napan kadagiti disu iti Tiro ken Sidon. Ket adto iti maysa babae at taga Kanaan. Rimwar iti bedeng ket nag-ikkis akong kunana. Apo anak ni David, kasyanak ti anak ko a babae, maparparigat launay iti maysa asairo. She is a foreigner. Aping a foreigner. Kunana, taga Kanaan. She is a Canaanite. Imasidag kini Apo Jesus. Kita niyo kapsatan niya.
Intun no iti maysa nga saan pa'y akamkameng iti pamilya ni Apo Diyos. Dapat iti pagtutungtungan tayo ditoy, the Jew, dagiti exclusive, pinili ni Apo Diyos. Ngem kadaytoy kakabsat nga gundaway, daytoy a babae nga taga-Kanaan, at iti dakkel a problema na. Di problema na, day anak na a babae, ket maparparigat launay iti maysa sa iro. In my ministry, I can count several instances nga dadya man ko na tayo nga imay dadya pan nakaparigat iti sa iro. Dito'y babae. Diya ka mong agsat, is it a coincidence nga digijay met nga kapadasak babae? Ada kami idi jay Southern Ilocos Sur District. Maaramid kakabsat iti province-wide nga AY camping ijay Bateria, San Esteban, Ilocos Sur. Dududuan pa lang nga distrito dahi kakabsat. Southern, dahi tintinda kanya. Northern, isu iti ikiganan ni Pastor nga Elpidio Puertes. Iti pagbedengan mi ijay Santiago. Agpabagatan nga na ijay beauty tagadin isu tintalek da kanya. Manipud met ijay San Esteban ingga na ijay sinait da ijay met tintalek iti misyon kini Pastor nga Pidjong. Napasama kakabsat nga nag-weekend digitan na mi ni Elisel kini Ayan. Kadigiti delegado iti distrito kunada Pastor palubusan man gada Elisel kini Ayan sumurot da kada kami. That weekend I was not feeling well. Akas itata. I was not feeling well. Kaya napanda kakabsat. Biyernes iti rabii. Pasado alas 12. Adda iti imay ijebalay ni Sister Sinaida Villanueva. Pastor ko na, rining na kami. Masapul nga mapangka ije campsite. Apay, emergency pastor. Nagsagana kami kani Mrs. Rafanan, rining mi dagiti ubing mi dakambal ni Darwin kani Sherwin. I drove from Tagudin ingana ijay San Esteban. Idi makadanon kami ije campsite. Nga ni awan kakabsat tinakaturog kadigajayang agtutubo. Ti pagdanagan mi idinapan da Ilsil kini Ayan. Ni Ayan was feverish at dati gurigor na. Kat iti kunak napakaruan samot ten danak mo kunak ni Mrs. Rafana. Idi nakita dan dialogan, timaray di kiti dungan nakmi. We were relieved. Kunak kaapay kunak. Ijeting nga iti campsite, adda iti agid-idda nga balasang. Nya napasamak na. Imay, iti maysa nga dayjay junior pastor iti distrito, inlawlawag na. Pastor kuna na. Itatay malam, it was Friday afternoon, napandigit agtutubo ijay igit ti baybay. Pagamulanganan day di balasang, tutudo na di balasang. Kat sa balipeten iti araramidin na. Agsao kanon iti sabali nga boses ti rumwarken kwa na. Kat di di tattao ijay igit ti baybay, idinangag da di abalasang. Kunadan, linugananen day di karuba mi anatay. Taday di karuba da, isukanumot din ti agsasao, di boses na isurumrumor ka di babae. So the Jedan, they started praying, amin da.
kunak, anyang nga ruti ko. Igpigpil ko kakabsat, dahil jay Ilocano Bible ko. Ket imasidegak. Idi masidegak, lukatan na di matana. You know what? The eyes of a devil-possessed person pierces. Nakatatkat. Ket, idin ngayon rugik niyang kararag. Nga po Diyos binindisyonan na. Nagkalman from that time ingana itibigan. Ngem iti ko na da pastor bantayam. So adak ijay nakatugawak jabay na while the rest were sleeping. Ket kunana ni Pastor Puertes, Pastor sikan ay iti in charge itat Sabado. So ito. Gayam iti napasama kabsat, daytoy nga balasang taga Kandon, bisita digiti AY Ijay, decided to join the camping and had decided to surrender her life to Jesus. But that Sabbath, adda iti problema na. At the Jacobs, during the Sabbath school, during the divine hour of worship, at diyan nakatugaw. But she was not yet that normal person. Umay da baptism. Kaya kunak ni Pastor Puertes, manong si kan makita may lasin mo may kunak nga agtigtigir-girak pa lang uray pa iti boses ko, narigat nga tumapugak. Kitaan na. Nagtulag kami, pan. Ado digit na bauti sarang kakabsat nga ewan. Idin nga mapanan niya paset dahito nga babae. She was still lying on the beach. Nga maada dyan. Kunak ka digit agtutuman malagay po dahil more. Dagari. Digiti dadakkel nga agtutubo naggapo bidbiday. Upat na kakabsat. Kaya kunak bagkaten nyo deta balasang ket ipanyo ken ni Pastor Puertes. Wen pastor. Idi makadanon dan ijay bye-bye nga ayan ni Pastor Puertes. Imagine ninyo kakabsat. Gisango dagiti mi officiating minister ni Pastor Puertes. Dagiti upat nga agtutubo nga lalaki bagbagkaten da dayjay abalasang. Nasikil pa lang. Idi ingato ni Pastor Puertes di imana simmanod. Idi that instruction ko idi nto numanggagyo nga ibaga ni Pastor nga Puertes ket bautisaran ka itinagan ti Ama ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Iti aramiden nyo. It tapugyo. Ilimesyo. Anyong ilimes ko na. You submerge the woman. Amuda, the procedure to baptism. Inaramid na kapsa. When the lady got up of the watery grave, nguyo na pasama. Nagbaling nga normalawanan kapsa. Daytoy iti bagbaga na daytoy. Kakaasi agi ikis. Fast forward. After so many years, I was attending a graduation ijay AUP, Philippine International Church sa Dagjerwar. Idi rumuaran digiti naggraduar. Dadya kapsat innocent lang agor uray. Pagamulanginan, agda tinagtry. May isa nga balasang nakatoga. Kaya na pastor, do you remember me? I remember her. She was the lady ijay campsite. She graduated, nagbalin nga mestra, nagbalin at trabahador ni Apo Diyos. Ket, munyo, sublian tayo ti dialogue ni Apo Jesus. Kuna naket iso, sinmong bat ken kuana, ti uray may sa asaw. Ket imasidag dagiti adalan ket dinawat da ken kuana, kunana,
pagawidem ta iso agik-ikis itilikudan tayo. Kita nyo nga sa the persistence of the woman. Iding nagikis awan tinangagna nga sungbat ni Apo Jesus. Nagtultuloy nga nagikikis. Uray pa yung digiti adalan ka masikuranda. Dinggan nyo di sungbat ni Apo Jesus. Sa anak ang naibaon no di dagiti karnero ang napukaw ti balay ti Israel. Ngem ti babay imay ket nagdayaw ken kuana kuna na Apo badangan nak. Ket isusi mong bat ket kinunana saan ang maiparbeng nga alaen ti tinapay kadagiti anak ket ibakal kadagiti uken. See the comparison. Anak, dagiti Israel. Sika, Kanaan, uken. Dogs. Kano, alain tayo digiti pas lessons tayo. Idi inadal tayo di surat ni Pablo. Kuna na beware of dogs. Kunahan ni Apo Jesus, ibakal kadagiti uken. Iti adadalin tayo, masampol nga adda dayjay na tibker a pundasyon ti pamati. Apay nga daytoy ti inala iti leksyon tayo kapsat. Kitain nyo dayjay na tibker a pundasyon ti pamati daytoy kananay a babae. In surat ni Matthew, ket ituloy tayo. Ket ti babae kinunan, wen Apo, ngem dagiti uken manganda ka dagiti murkat a maregreg iti panganan dagiti apuda. See the comparison. Inbagan ni Apo Jesus, haan nga maited ti tinapay, nga agpaay ka dagiti uken, agpailaan ka dagiti anak. Kunana ti babae, wen Apo adda ti manag nga murkat. Amo yung murkat. No dumakat. We are enjoying ito'y balay ta ada nga rod DJ apuming nga ni Rafael Eli. She is a boy. Nga kunakin ni Darwin ken Alpha. He is older than his chronological age. Apay, hana kayat kakapsat ti numabalin kayat na amin he do it by himself. Numangang kami adda iti high chair nga table na. Hana kayat iti agpasubong. Ket at aramiden ni Alpha, isagana nanda jay taraon ni Eli. His favorite is vegetables. Broccoli. Darami din ni Alpha manglingta ti broccoli kanamatin itinapoy sapos i-mix it. Kabil na jay, daday jay plato na. Ket into nung nakasango kami amin, una na kay Eli, pray. Darami din ni Rafael Eli, he falls his hand. Into nung mangagnan jay amen, agrugi kami kamangan. At daday jay pinitsure ko, nga ladawan na ni Eli nga mangmangan ket nagado digiti murkat na. Kunana dayjay lolo na ni Bilas nga Rey nga Bartolome, DIY, do it yourself. Kas jay digiti ubing into no manganda adda murkat na. Ket digiti murkat matnag. Kunana jay babae tururayin mi ta saan kami ang maibilang akas sumango iti lamisaan mo Apo, digiti murkat. Faith is persistent. Faith does not stop when there are obstacles. Faith continue to holds on. Di kayat ni Apo Diyos, faith can reason. Kita nyo tayo dialogue na faith reasons.
Denggan yung kakabsat, iti insungbat ni Apo Jesus. Verse 28. Iti kasasimungbat ni Jesus, ket kinunana ken kuana, o babae, dakkel ti pamatim, maaramid kumaken ka akas ti tarigagayam. Anya di tarigagay ti babae? Nga dayjay nga anak na, nga agrigrigat launay, taparparigaten ti sairo. Napan ken ni Apo Jesus. Ket gapu kadayjay adakkel a pamati na. Iti kuna ni Apo Jesus. Kas iti pamatin tadawat mo. Your request, your desire, ket maaramid ken ka. Ti insurat ni Matthew, ket imimbag ti anak na manipud idi nga oras. Kita niyo di pamati kapsat. Iti leksyon tayo ket tapno dumakkel iti panakikayamet ko ken ni Apo Dios masapul anatib ker dayjay pamati. Let us have faith like this Canaanite woman. Uray numurkat laeng. No daduma we look for the best cut. No daduma di napang kami ijay kabayabasan. Ulek digiti kakabsat. Iti dinawat da ket adda iti stewardship revival. Iti nusar ko kabsat the stewardship in the end time. Talo akababalin iti napudno nga ken matalek a managaywan. Sakbay nga umay ni Apo Jesus anya iti aramiden da. A faithful steward ket amuna iti kukwa ni Apo Dios. The illustration ko kabsat. Kunak day ti mangga at ti kutsilyo. Sa lutsod, ading nga kaya mo, manong day ta pingping, alayag ti kutsilyo, ket ipalabas ko iti mangga, ngangan nga ni amin alasag mabati ijay bukel, kit kitaan di uding, ited ko di dinawat na kapingping. Mawatan ti kajay kakabsa. Pangal daw, daman manggan, ading nga kaya mo, gapu ka da di inaramid ko ti pambigat, kuna na manong day taabukel, daramidag ala di kutsilyo, ipalabas ko da di kutsilyo, nga ni awan ti da ijalasag, apan amin iji pingping. Ngem iti pudno nga dati pamatinan. Uray no, dahi bukel nga ni awan lasag na. Uray no di pingping nga ni awan tinabati alasag ti mangga. Agyaman latta, taapay. Dahi jay, kunana, denggan nyo di kunana. Wen apo ngam dagiti uken manganda, metlaeng kadagiti murkat. Da kumapamati tayo akas jay kakapsan. Nga saan tayo nga i-demand kini Apo Diyos da di kayat tayo. Tamo ni Apo Diyos di pagimbagan tayo. Ket intun no makita na nga napudno da di tarigagay tayo. Dagi jay nga dawdawaten tayo itid na kada tayo. Mikadwa, nga paset ti lesson tayo. Tapno dumakdakkel iti panakikayamet iti Diyos. Masapul nga agtuladek dagiti banwar iti pamati. No banwar iti pamati, the heroes of faith, kuna nakabsat iti Hebreos 12, versikulo 1. Gapuna, datayumet laeng, gatayumet idinto nga adda dagiti aglawlaw kadatayo. Iti kastaunay ang nagdakkel a kaadu dagiti saksi. Iwaksay tayo iti amin a pakadagsenan ken
ti basol amang lawlaw asilalaka kadatayo. Ket tarayen tayo kuma anos iti tarayen ikabil ti sangwanan tayo. We are surrounded. No alaen tayo iti 12:1 iti Hebreo. Anya reference na. Iti reference na kakabsat ket dagijay nga inlista ni Pablo ijay Hebreo 11. Ket iti kunana a cloud of witnesses kasta launa nga nagdakkel ti kaadu. Dagiti saksi. Ket no alain nyo iti Hebreo 11 kakabsat. Adday iti na inaganan nga 96 nga banwar iti pamati. Ni Abel, ni Enoch, ni Noah, ni Abraham, ni Sarah, ni Isaac, ni Jacob, ni Moses, ni Jose, ni Rahab, ni Gideon, ni Barak, ni Samson, ni Jephthah, ni David, ni Samuel. Sana inayon, ket dagiti saan ang nainaganan. There were so many unnamed heroes. Idi ba pasal dito kakabsat? I was surprised. Kaduan ket may nga verse. By faith, Abel. By faith, Noah, Enoch walked with God. By faith, Noah built the ark. Ngem idi basaek iti pakaistoryaan iti pamati ni Abraham ken ni Sarah. Tananaganan nga rod nga ni Abraham isu ti ama iti pamati. It has 12 verses from verse 18 to 19. Anyan kakabsat. Inkabilda digiti kapadasan ni Abraham. Nga gapu iti pamati na ayaban. Nagkarin ni Apo Diyos apan iti maysa nga daga nga na nga mo. Inkarin ni Apo Diyos nga agbalintong ama iti dakkel a nasyon. The promise was delayed. Ingana nga imay ni Apo Diyos ken ni Abraham. Kikunanay na nga ni Sarah nga baga mo. Jay Apo. Kunanan ni Apo Diyos intunumay atawen ti kastoy metlaeng ni Sarah adanton ti anak na. Ammo tayo ti naramid ni Sarah imlek. This is one of my favorite verses in the Bible. Ti kunana ni Apo Diyos, adda kadi iti banag nga imposible iti Diyos. Is there anything impossible with God? No ti Diyos nagkari, mapagtalkan atong palen na iti karina. Iti pinanaknakan na, he proved it with the story of Abraham and Sarah. When nature fails, anya di nature, bakit launa yan ni Sarah? Isungan umlag, lakay launa yan ni Abraham. Ngamgapo iti pamati, naganak na. Nakita kakabsat, nga uray pa ni Moses. Ada iti 8 nga verses 23 to 30. Ket apay nga inkabilda dagitoy abanwar nga isu ti pagtuladan tayo. Apan tayo kakabsat ijay memory verse tayo. Faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see. No alain nyo digiti pakastoryaan dagitoy abanwar. Makita yo kabsat nga uray pay no saan daan nakita. Namatidan. Uray pay no saan da nga naiganan. Addan kanyada. Ni Moses insukat na.
iti pagarian ti Egypt takit kitain na dahi syudad. Nga nangayaban ni Apo Diyos nga agpaiken kwa na. Mikatlo kakabsat. Tapno maadaan tayo iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Diyos, masapul asurutek ni Jesus. To have a growing relationship with God, we must follow Jesus. Naikideng ket na surat. Apokalipsis 14, versikulo 12. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santos, nga sa limutmutan da digiti bilbilin ti Diyos, ken iti pamati ni Jesus. Ti saludsod, anya dahi pamati ni Apo Jesus. Apay nga importante dahi pamati ni Apo Jesus. Daytoy ti panangilawag ni Ellen White, it is Selected Messages, Volume 3, page 172. The commandments of God had been proclaimed, but the faith of Jesus had not been proclaimed by the Seventh-day Adventists as of equal importance. The law and the gospel going hand in hand. The law and the gospel going hand in hand. Anya dahi gospel, anya dahi pamati ni Apo Jesus. No alain tayo dahi gospel nga buklen dahi inadal tayo kakabsat. Iti ebanghelyo isu dahi naimbag adamag. Iti panagbiag ni Apo Jesus. Nang nangruna na isentro kakabsat, iti cross, His willingness to bear the cross and die for us. Na isentro dahi ipapatay na, dahi panakaitanam na, ken dahi panagungar na, ken dahi panagsubli na iti langit, nga nang ted iti inanama, iti tunggal may sa katatayo. Akas dahi inbaga dahi anghel, idikit kitain digit adalan nga pangaton ni Apo Jesus. Anya ti kunana diyang daytoy nga Jesus anak tayo agsublinto met akas dita. Dayjay nga pamati kakabsat nga buklen dayjay panagbiag ni Apo Jesus. Kitain tayo dayjay karkari ni Apo Jesus. Isu nga timi katlo masapul asurutag ni Apo Jesus. Isu nga intuno ikasabak, itilintag, masapul nga ikasabak, dahil nga ebanghelyo iti panagbiag ni Apo Jesus, tapno surutag ni Apo Jesus. Kunana ni Ellen White, Desire of Ages, page 431. Nothing is apparently more helpless, yet really more invincible than a soul that feels its nothingness and relies solely in the merits of Christ. Kasjay kuma iti kapatasan tayo. Nga intunno kaya tayo nga dayjay relasyon tayo panakikayamat tayo kinapo Diyos kadumakkel. Mabigbig tayo ti kinaawan iti kinaimbag nga adda kadatay. I am worthless. Ngem umasidegak iti saklang iti naparabor at trono iti Diyos. Gapu laeng iti kinaimbag ni Apo Jesus. In my hand I rely with faith, holding on the merits of Jesus. Kunana nga ituloy by prayer, by study of His Word, by faith in His abiding presence, the weakness of human beings may live in contrast with the living Christ, and He will hold them by hand that will never let go. Agpamati tayo kanya po, Jesus kamsa. Kabayatan atong tungpalan tayo dayjay nga biling. Apay, ay ayatan tayo ni Apo Jesus.
Dati kunanan ni Apo Jesus, no ayatindak tong palin nyo ti bilbilin ko. Saan tayo atong palin tapno maisalakan tayo? No diket tong palin tayo gapu ta insalakan na tayo. Ket saan tayon akayat nga agsublimanen iti pan nakaadipen tayo iti basol. Isu nga agtungpal tayo. Laglagipan nyo nga sat dadya inbagana ni Apo Jesus kadadya babae nga inyeg dagiti papanglakayen nga kayat dangan ni Apo Jesus ket sentensyaan na iti patay. Gaputa isu iti linteg ni Moses. Si igem dagiti lalaki dagiti papanglakayen iti bato to execute the law of Moses. Ti kunanan ni Apo Jesus kadagiti papanglakayen. Sino kada kayo iti awan ti basol na? Isu iti umuna nga mangibato. Mangbato kada ito yung babae. Then we know the story. Jesus wrote with his finger dagiti basol dagiti nga nang pabasol. Idin nga dududwadan kada nga babae kunanan ni Apo Jesus babae. Sa dinon ti ayan dagijay nga mangpapabasol ken ka. Excuse me. Kunanan di babae, Apo awandan. Denggen nyo di kunanan ni Apo Jesus. Idin ang naisalakan di nga babae. Kunanan, go and sin no more. Anyay ti kayo ng asawan. Itatanta na isalakan kan. Saan mo kunana nga ramidin pa'y di nga basol mo. In another way, itatanta na isalakan kan, apan kan tung palemon tibilin. Tapay, anya iti basol. Sin is the transgression of the law. Apay nga kayat di papanglakayan nga masentensyaan da ito nga babae. Tada ito nga babae ket naglabsing kada nga lintag. Itatanta na isalakan tong palem day tangalintag nga isu ti naglabsingam. Ngem iti kitain tayo kakabsat. Dayjay parabor nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Dayjay bilag nga ited ni Apo Jesus kada tayo. The weakness of human beings may live in contrast with the living of Jesus. He will hold them by the hand and never let go. Intun no agdesisyon tayo, iti kinakapsot tayo, mabalin tayo, nga tungpalan, iti pagayatan na, gaputa isu iti mamapigsa kada tayo. I can do all things, kunanan ni Pablo, through Christ who strengtheneth me. Anyan kakapsat, iti kinaimbag ni Apo Diyos. Tinadal tayo pamati. Dayjay letter T. Trust in God. Agtalet tayo kakapsat ken ni Apo Diyos. Dahito yun ti summary ti lesson tayo. Akas dayjay akananay nga babae. Nga dati anak na. Nga grigrigat dalinuganan ti sairo. Napan nagikis ni Apo Jesus. Ora mismo on that hour na imbag. Agtalut tayo kini Apo Diyos. Magnatayo anapnuan ti pamati. Tapay, nakita tayo dagiti panagbiag, dagiti banwar iti pamati. Ket ni Apo Diyos iti nang binbindisyon kadakwada. Agtalek tayo iti pamati. Trust God. Gapu dati connection tayo kenkwana. Babaen kadayjay nga merits ni Apo Jesus nga inted na kada tayo. Babaen kaday ito'y lesson tayo. Sapay kuma. Let us pray. Nga dayjay pan nakikayamet tayo kini Apo Diyos. Dumakdakkel a dumakdakkel. Ikan na tayo ni Apo Diyos ti pamati. Nga agtalit tayo. Kenkwana. Agkararag tayo kakapsat.
Agyaman kami ama kada ito nga lesson nga instead mo kada kami. When kasapulan mi iti agtalag, kasapulan mi iti agpamatiken ka o Diyos. Dagiti kinaimbag mo iti naglabas ka digiti anak mo. Akas tinaramid ti anak mo kada ito'y nga kananay nga ina. Akas tinaramid mo Diyos kadigiti banwar iti pamati iti Hebrews 11. Kas day jaymet pamati ni Apo Mesus nga itid na kada kami. Umay kami ken kaamang agtalag. Nga si kay ti Diyos ang mapagtalkan. Nga digito'y nga bambanag aramidem kada kami. Gapu ao Diyos ta inayat na kami, pinili na kami. Padakkelem parang ayem o Diyos ti panagpamati mi ken ka. Umay kami nga umasidag. Dagiti karkararag mi o Diyos, ibaet mi dagiti amin akakabsat, idanon mi isuda itatrunong itata. Anyaman dagiti paglablabsan da o Diyos. No adda di kadakwada da jakas da babae nga dati anak dang masakit. Sagidem o Diyos digito nga adda kasakit nga kakabsat. O Diyos, umay kami ken ka, agyaman kami. Agsipud tamar rik nami nga digijay nga aramidem ti panagbiag mi. Isuda iti bunga iti ayat mo kada kami. Ket gaputay ayaten da kami agtalek kami ken kawama. Bendisyonam dagiti amin akakabsat. Agyaman kami launay itinagan na po Jesus. Amen. Kinamen. Ganaw may nga lawas manen kakabsat. Kas de jay kanayon nga ibagbagami. The outline of the lesson maited ka na kayo. When numapang kay kakabsat i-chat group the Sabbath School Review at the jay. You can add the jay reactions you kada jay. I would invite you to read the reaction of Brother Lester Rumbawa. Nagpintas ti reaction na in every lesson aramidin tayo kapsa. It will deepen your faith in God. Ni Apo Diyos ang mangdindisyon kayo, kada kayo maamin. Imbag nga rabi tayo ang amin kakapsa.